perjalanan menuju spot di Kuala Kapuas. Ini baru nyampe di kilometer 8. Nah, bersama rekan-rekan berangkat 4 orang. Ada. Mana surut. Haring deh. Haring nggak? Haring surut. Mana kunjung tidak benar ni. Kumpul di waktunya. Kan matokannya masuk kemudian spotnya panjangan haring ini. Nah, memang lah. Nah, sini bagusnya. Bagus kira barang kok. Nah, kawan 6 labuh sih, nah.